«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Доверие. Ышаныс. Доверие президента. Президент ышанысы. Доверие президента. Президент ышанысы. Глава Башкирии назвал передачу акций БСК доверием президента, а не подарком. Башҡортостан башлығы БСК акцияларын тапшырыуҙы бүләк түгел, ә президент ышанысы тип атаны. Глава Башкирии назвал передачу акций БСК доверием президента, а не подарком. Башҡортостан башлығы БСК акцияларын тапшырыуҙы бүләк түгел, ә президент ышанысы тип атаны. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».